Oh, Po Indun kemana, Po Indun? Po ini mana, Bang? Ah, itu Po Indun yang jualan sayur di tikungan. Lo udah kagak dagang, lo bangkrut apanan? Lah, bangkrut gimana ceritanya? Kemarin masih dagang ah. Apa mahal, Bang, kali, Bang, dia kebanyakan utang jadi bangkrut. Banyak utang jam sono kemari kali ya, Iya, buat modal, Tuan. Buat nutupin modal. Sebelah aja kagak dagang-dagang dia. Lah, kagak dagang. Kagak. Lah, ilah lo pantesan saya Roman lagi suruh nyari cabe nul bini saya. Lah, Iya. udah, warung lain nggak ada. Kagak ada lagi pada tutup juga, pada pulang kampung kali ke Jawa kali ya. Iya kali ya, banyak Iya. pesugihan kali ya. Ah? Banyak pesugihan kali. Eh, buset. Ya Ya. kali. Lah kali aja po lagi pada pelesiran kali. Bisa untungan ke Jawa, Bang. Lah, Situ banyak tuh, Bang, di Tirta Yuda. oh berenang. Ya iya. Lah ilo kan nenek-nenek lagi berenang di Teh Yuda. Jauh-jauh browsing duit. Ilo kalau ada-ada aja itu deh dah Dekat-dekat kata-katanya. aja, Bang, kita mah kalau ada pressing nggak usah jauh-jauh. Bagus yang jauh-jauh yang di dekat aja ya. Iya, yang ke pasar secepet. Iya. Banget, Bang. Yang murah meriah deh ya. Iya kuat. Eh dah, eh dah ada-ada aja dah. Iya, kira oh udah kagak dagang deh bang. Iya, Iya. Bang, udah lama. Kalah saingan apa gimana gitu Ya dia. sekarang mah ya begitu deh, Bang, kita mah dah. Iya. Apa-apa mahal. Namanya apa-apa Kerjaan mahal ya. Susah. Iya ya. Iya Apa kuat. apa mahal, kerjaan susah ya po ya. Kuat dah. Iya, sono kemarin kita juga pada bingung. Iya kuat. Yang dagang juga roma-romannya. Iya. Yang dagang pengen laris, yang beli pengen punya duit. Ya, Iya. bagaimana? Kagak ketemu namanya Iya, itu mah. kuat dah. Iya, kagak ketemu. Kita Ini gara-gara si ini si Wow ini ya. Wah, ilah loh. Gono kita ini jadinya negara kita ya. Iya. Lagi kemarin katanya ada meteor itu jatuh, Pak, romannya. Bukan meteor kan sih orang tabrakan kan mau Bang. Buset lah, orang cahaya merah begitu dong tabrakan gimana? Lah Oh. bisa aja, Bang, cahaya apa kan? Iya, lah, lah. Meteor. Pikiran kita mah teluh, kalau teluh kan gitu warna merah, Nah, loh, di mana terbang. tuh, Bang? Itu jatuhnya kalau nggak salah katanya di Cirebon itu yang lagi rame Oh, katanya. iya, itu mah daerah sono berarti, daerah gituan kali. Iya, namanya lagi terbang itu cahaya merah, meleduk katanya. Kiriman kali ya, Bang? Ah, juga saya bingung. Kita namanya orang awam.